Cov kwv tij phooj ywg, hnub no no ces peb cov Hmoob los ua movie ces ua heev tiag tiag na, noj zaub noj mov. Tus no yog ib tug tuaj puag nram Vias Cas tuaj na. Mus koob tuaj Vias Cas tuaj. Es xyov lawv yog Hmoob Vias Cas xwb na. Nej tsum pab txhawb nqa, nws loo thwv puag Vias Cas tuaj tib tsham movie no xwb no lawm raws li qhov xav na. Qhov ntshai tshaj plaws twb tsis nyuaj na, qhov ntshai tshaj plaws yog tsam lub ntuj los nag xwb. Yog lub ntuj los nag mas peb tseem nyuaj siab kawg. Lub ntuj no haib qhuam xab duaj es txhob pub los nag rau peb. Thaum 30 kuv twb tsis noj mov ntse dej na, cas nim no peb yuav los nag li tiag. Thaum 30 nws tsis noj mov ntse dej, tab sis no ntse cov kua nqaij qaib xwb na. Tsuj leej twg txhais ko taw, peb tsis nqa ko nyab tuaj yog. Liam peb tej tsho no tej tsho so tes. Tus me nyuam ob hluas nkauj no tseem zoo nkauj kawg na, tus no kuv pom pob thaum ib tsis hnav ris tib si na. Ho lub plab zais zais ho ob tug ntswg loj twb ntws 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 los no. Tau 17 lub xyoo, sib ncaim tau 17 xyoo no ces twb 19, 20, 21, 22, tau tsib, thaum ntawd kuv muaj 5 xyoo xwb es kuv tab tom lub plab zais zais ho. Ntsuab ntsuab tab sis no cas zoo nkauj. Koj pom niaj hnub nim no peb yawm xwb pom kuv, peb yawm xwb xav tham kuv kawg, peb yawm xwb yus kawm ntawv na. Tus nyom ces ua tshav nyom ces tau ua nyom, ho tus ua tshav zoo ces tau ua zoo xwb. Thawj zaug nws mus ua kiag tus nas es no ces yeej tau ua nas es li nas es xwb, thawj zaug mus ua hauv nab cua ntes ua. Yog kawg. Npaj siab na, yuav npaj siab saib los. Xab nam tua koj lub koj tsham movie lub uas qhov hais cas na? Kuv saib muab sau kuv tsis nco qab lub npe lawm. Kawm ces lawv npaj siab saib lawv tsham movie. Zaj movie hais tias wb kev hlub tsis muaj hnub tsuag na. Vim rau qhov tias tau kev hlub tsis muaj hnub tsuag koj rau ntsev ntau heev as. Kuv rau ntsev ntau thiab rau kom wb txoj kev hlub tsis muaj hnub tsuag. Tus no, hais txog neb zaj dab neeg na. Tam sim no ces tus tom no tus no nkawd txoj kev hlub tsis muaj hnub tsuag vim nkawd rau ntsev thiab rau peeb dua ntau ntau ces tsis tsuag. Dawb tshaj plaws na. Koj no mas yog dab neeg dawb dawb nkawd. Vim li cas kuv ua neeg kuv pheej laib ua neeg nrog cov thawj thawj zaj neeg yus tau ua neeg ej rau cov niag pheej ej thiab yus tsis sib tau es yus txom txom nyem pheej ej tsis yuav yus tas li na yom. Txoj no ua kom sib tau, sib tau na los. Ua kom sib tau li na. Tus phab ej thiab tus nas ej tus no, cov phab ej no cua India xwb na, tsis dog dig na. Tus phab ej no phab ej nws nyob pem qhov chaw qhov los na qhab nyaim loj loj xwb na ces lub caij no thiaj mus tsis tau thiaj li tau los xab dees. Mus pem Suav los yog. Koj mus pem Suav los koj puas pom peb yawg lawm? Tus twg los twb hais tias tsis pom tias mus pem yawg lawm. Tus no yog peb os, tus no ces Tsawb Lis na, tus no yog tus phab ej thiab. Tus no os, India tuaj ces tus no ib nyuag dawb tawv zog, tus no os, tawv Kapucia tuaj ces ib nyuag peb tso dag na, tab sis peb cov tub phab ej no tib co keej keej xwb na. Ho tus no peb os, pem Kaus Lim qab teb tuaj. Ntxim qab kawg. Tus niam tais ces yog pog Fav tus niam hluas. Pog Fav tus niam hluas los yog pog Fav tus niam laus na. Ho tus no ces yog Maiv Puv, Maiv Puv tus ntxhais tim Nplog no. Ho tus no kuj yog ib tug neeg ej kuj, tus no lub npe hu, tsis tau yog niam tais na. Hu tias ab Maiv, ab Maiv. Npaj siab no cov kwv tij phooj ywg sawv daws na, npaj siab saib tsoom movie hais tias kev hlub tsis muaj hnub tsuag. Yuav tawm tom ntej rau nej saib zoo zoo saib na, nyob rau hauv Hmoob Toj Siab channel ne, Hmoob Ntiaj Teb channel. Koj kav tsij tso kuv twb noj me ntsis lawm, tsuav nej yog tsis tau pab qhaub. Yog tsis tau noj mov ces cov no lawv tias lawv noj mov xwb, yog cov nqaij lawm mas tseg kuv noj xwb. Li ntawd na.